Шоманай деген жерді білесің бе дейді. Әрине білемін. Неге білмеймін? Кіндік қаным тамған жерім, туылып өскен жерім, ойнап жүрген, басып жүрген жерлерім. Ол жерде мен өсіп өндім. Мен оп деп қазақ болып кеткен жоқпын ғой. Қазақстанға түкеуге шықтым. Шоманай менің ата жұртым, әке-шешем, туған туысқандарым, бауырларым бәрі со жақта. Білемін әрине. Құденнің қызы боламын. Құден, Құдай берген қызы Лалагүл атым. Шоманай қаласында 1978 жыл 27 февраль айында дүниеге келгенмін. Қазақстанда күйеуге шығып, Қазақстанда тұрамын. Ұлтым қарақалпақ. Әрине білемін. Білемін, білемін, білемін. Шоманайды білмейтін адам бар ма? Білмейтін адам бар ма деппен қосын. Білмейтін адам бар, Шоманайды қалай білмей, қалай ұмытып кетті.